สดงบ่าวเลยอ่ะไปยืนบ่าวกุยได้คุยนั่งนะยืนสระบานตรงให้เชียร์กุยที่ใบมองของใบมองโอเคจังยืนมาเช็คมือทาตาใบมองนั่งจำนวนบอลเวลาหมันบอลนะบัวกุยยืนเช็คตามบอลของผมโอเคบางคนเคยเนี้ยนะจังยืนมาดอกเรื่องนี้จังมาดอกสายเรื่องนี้จังมาดอกจริงใจมาจริงมือจำนวนบอลเวลาประมาณ จังอองซาเวคือมาเพย์วอลเวคือดับใบจุดปรามบอลตรงตรงเคยเนี้ยเนี่ยคุยคุยเนี้ยจังยิงเคยท่าคุยคุยยิงดับใบจุดบูนมาแล้วยิงดอกจริงสันยิงเคยยิงเลยเสร็จเวลาแบบนี้นะยิงดอกจริงเนี้ยยิงดอกจริงยิงดอกจริงมาคือองซาเวคือมาเพย์มวยองซาบาให้ คุยลาดับใบจุดใบบอลแต่ยังคนแบบดับใบจุดใบบอลคือยังอัตมันแตกสะจมูกหนึ่งเพลิงไงนะจังยังจองดังทางไปยังแตกสะจมูกหนึ่งปูเพลิงเยอะก็หนึ่งปูเพลิงนู่นกันเลยเพลิงเลยนั่นคือมีนปูลงคนไงปูยังบาดนั่นคือปูโซล่านั่นปูอะไรอย่างเงี้ยคุยทำเกี่ยนทำนั่นไง ให้ยมปูปีนี้เตี้ยมาปีนี้อันนี้ยมปูโซลาได้ปีนึงโอเคให้ยมบางเรื่องของเลือกมวยเตี้ยอะไรยังจองสระมวยทาก็เส้นจิ้มสระบานใบมองหายนะให้ปุ๋ยนึงมีการเพลิงบานปนน่ะโอเคแล้วปุ๋ยนึงคือแฉะจ่อโซลับใบจุดมวยวอลับใบจุดโซนโอเคจังยังตกดิเตียสันของคนน่าจะยังสามปูยังตกไปเฉียเอาไอ้กับดาววิทยาจ่อสัน ให้จมือเมื่อทานตาตาวิเทอเลยประมาณโอเคมาติดยึงตลอดมาวิ่งผมโอเคบางคนอะไรยังตกใจมาสตูสมได้บางใครเชียร์มาเพย์นาทีนะบางคนนะจังยังเคยตัดปีจอยปมเปิลองซาเซอตัดปีจอยปมเปิลให้องซาคือนสามพันหมู่องซาโอเค จังวอลเวคือยังเคยทำวิเทนะดับปีจนเปิลมาในทางวิ่งดับสอลจราบน้องผมเพลิงจราบแต่ยังอดังทางวิ่งยังไม่เจอได้กับใจเรายังสะมือดอนปูนะยังโยมปูเนี่ยนี่พายจะดับบ้านของปูนมาตามยิ่งช้ำดับบ้านปีนึงวิ่งมาเพย์บ้านใดแต่ยมเบียอันนี้พิโคเมียนี่พิอัตมองผมนะจังก็ยังอะไรวางแปลไปคืน ยังวางแปลบ้านยังดังนะถ้าตาของปูนี่สีมันแปลโอเคจังยังมีดอมนี่มุ้ยยังใบยังบางปูนี่ให้ยังเมื่อทำปูนั้นปีปลาเดี๋ยวใหม่นะบางปูนมาโอเคตั้งแต่ยังดาวเดรจโจลกับบานได้บานยังดาวบุกดอตัวกับไปพลื้อได้ก็มันแต่ยังจองปลาคอนโทรลเลอร์ชายเมื่อทำใบยังดังวีบางปูนโอเคจังอะไรยังสะดาวเดรจมือนะดาวบุกดอนี่บุก chân đỏ là những đau để đại sấn năm bốn đại sấn những đỏ nhé phử ok có số bốn cái những bốn phử bù nó ở dương para sầm rạp dương đặt công tờ dương cọ bán đặt y cọ bán đấy vậy ở dương đặt đi thay dương lại lại tổ đó này dương đặt bị cần cầu camera dương tờ đấy những cái chụp ảnh đấy chân dân đặt mấy và mấy chục ba trắng vẫn mà son thang như thế ok rồi nhâm xạ mùi controller và ok là bên nhâm pra tới về nếu về sau là pi chơi của mùi nhé cũng còn bị chọn thì nhé chân là sau pẹt cả đàn cho tại sao dân xạ toàn màn pin nó hay dân xạ ban tập bay màu nghe hay giờ nó bị off pi nhé ok là dân đặt controller dân nữa mà là ta về làm mãn hay về chọn mãn một nắng nhìn đỏ sai với chân sánh có thể nhìn tự lọc màu bình nhưng ta pull pi nắng và chỉ muốn nâng sai controller không phụ nế mà chân sai controller nếu mà nê tha dương bàn phương pi sô lá
cho bị sổ lá cho cối nhé à cối và cho bị à cối trên máu bù mình chắc ngàn bị ai cục rồng bán đấy ta đi việc đâu mình cha đây và ok mình chắc nhưng đau cho bù và nên bù và anh đi bố bố in đọ đọ đã cho bù nhé đọ anh đã cho đọ ok rồi tiền được lọt một mình này. Ok bằng phôn nhưng bạn tạo vì rồi nhớ và tạo vì rồi nhớ mà bố em đã tạm bố tới và đó em đó tạm tỏ bằng phú luôn của nó xài phú cái này bằng phú phí nữa và ok chẳng em đã đào mớ và tao vì nó xa của màn vô và hay phương và những xa màn và ok bố em chạp bố đó em chạp đó ok chẳng phương và vì chỗ lấy cứ nó xa đọc mùi chạy cùng vốn vô nó không khốn và vô mơ khơi nhé và đọc mùi chạy cùng bầy vô và đọc bì vô ok là dân chạy mơ là anh ấy cứ mùi chạy bì vô và hay sai sạp bì phía rối và chẳng nó xa đọc mùi chạy cùng vốn vô hay âm bè phương bù bì nó cứ vì xì mùi âm bè xịt tật nha, xịt tật một tên pi nó si mùi chạy pram mùi chạy tập pram âm pè ok chẳng và dương mơ phía rồi nè phía rồi này nè cối cứ sai sập bùn sai sập pi phía rồi mà dương côn đang sai sập pram bùn đang đập vào mùi và nó sau phải chia mùi âm đập vào mùi bùn đang đập vào mùi vì nó sao đọc một mũi âm pè năng vô mà sao đọc một mũi âm pè nó không muốn đọc âm pè nhưng cất phía rồi sao à cuối này sai là pram hay phía rồi này à cuối cứ sai sắp bà vì tiếng bà vì lãng cho lãng cho nhé chứ nhưng cất sai sắp phía rồi chứ nhưng con nâng sai sắp phía rồi con nâng sai sắp pram vì đọc một mũi phía rồi nó đã đọc một âm pè mà này thà phú lý xì mùa ampe anh chăng phẩm bối đọc máu thì bằng ọ phú lý bằng ọ phú lý tại sao côi ní dương ở tâm anh xạ bênh phú lý anh chăng ở dương tè mưa ok lời dương kết tớ mau lời ní mau phẩm bơ xài buồn nâng phú lý chăng dương kết tha tao mà mau thiết bia nó xa mạng phía rồi ok bà anh chăng mà mau tiên chăng phải chỉ mau phẩm bầy phẩm bảy nó không vốn mà màu thì ta với xịt màn kia rồi anh em à cối này khôi chứ để sao dương vô màu tay mới không vốn là đi dương sai bàn dương chập làm thừa vì chập làm prai cho mùa sầu lá bà ok bà thì tiếp chụp như tiên mà màu điểm này ok sau đây không vốn bà bài mình nắng cứ ở bàn đầu mà màu thế đầu dương mưa tới nay là cá kỳ tung sai buồn ba ha phẩm buồn lắm bà hay chỉ bàn đọc mùi này tí nếu không vốn bà chân đọc mùi này tí cứ lột bật ô tô ô tô đại xa chai controller ní kà nà vi pra âm pé rư gò phía rồi nè côi vi thẻ kraum sàn sập chiêng phía rồi rư gò kraum sai sập phía rồi nè bằng bốn cư vi đa chồng nè vi ca pía vi ca pía nà pê à côi dân pra lư gòm rất rư gò phướng dân pra lớn không còn mà prà vào này thay prà chân mà việc cà phê cối khôi này nên chân tuần thì cứ bài nướng hay anh đi vào dừng đau nơi con dừng prà nơi con chạy cái tàu lớn bị ô tô bật ở dừng nhé không còn bài ok tao vào dừng prà thong mặt đá đau dừng ở prà chạy cái tàu lớn bài này thay bờ sân chỉ việc miền bánh hà cối bài này thay việc phía rồi này vô việc lại cho họ ở việc lột ô tô màu sau đập bị chích pram vô và những phần bạn chẳng đập bị chích pram vô bạn việc reset màu lọc sạt đầu nhé còn tại bài sân chỉ riêng para để lại mà coi bài này thay cana tại việc xài cối hay việc bật tiết bài này thay cối nó chập khổ thay mất chẳng chạy controller vì mình còn sử dụng lại nâng mùi tiết ok chẳng ở nhầm sạt đỏ tránh hay nhầm tè đó tránh hay nhưng mà đã chụp xa tiết chúng ta bị lột nhé bị lột lần này với nhé bản chẳng về vô bản này thà về ở cana dinh pra về thẻ mà về thẻ dòng mạng của nó xong phê bấy cái nhé ok là những đỏ xanh rồi xa nhưng phải vì mình phải hạt khối nó không còn mà ok
rồi bằng phone vô lấy nó còn cả para chạy controller hay cả cục rồng cối này cối khối này còn tay ở vậy đại dương thở xa nó cứ dương xa hoạt bán chào này dương xa tầm bán bảy máu người trong cái dương thở xa đọc chiêm máu đọc pì máu ấy pì mà năng hồ đọc bật ấy nè hay và dương xa tem xa tiệt ok rồi dương xa xa hói dương tè bà bật láng bà dương tè mà xa tiệt nó không còn mà kể chẳng chụp nè con ông video cầu người tiệt bà ok người biểu không còn bye bye ok môn bị chóp nhâm thợ đỏ xài này chạy nhỏ năng vốn mà cứ nhâm thợ đã đồng xạ về làng vĩnh và đồng bày dương trà vía bạc láng dương bơm xà tiền dương mưa lập non này cứ ông xà cái đập bầm pel hay vòi với trạng là sao đập bị chạy buồn và chân đập bị chạy buồn ấy và dương para chấm mùi năng ép xe với trạng thì đây vòi vía và ok cái nhé viên sỏi tai sai sấp phía rồi mà người ta sẽ cầm hà sấp vẫn nè chừng cái này sẽ cầm hà sấp chừng cứ dừng xa ai mà chịu từ xa mình chừng này và dừng xa ok là dừng ao với chú châu đó sai bậc cái này sai bậc thật ta ở vị căn thọ bàn phần này hay vị ai para bàn cầm phần này ok chụp này video cầm cầu chứ hay cầm phải chú subscribe lại hơn đấy bây giờ tạm đan của tôi tiếp một cuốn ok chụp nít ai cũng phụ hay dùng nó prao cho một trang sô la tiếp bản sài lớn và ok bye bye. Thì ông phụ nữ về phía xa bị cọng lăng lửa nữa và bị rồi về mình chẳng ở đây chỗ là prao mong phè bản chẳng sài lăng mặt đằng tiếp không đã chào lắm á. Okay, mình đặt viên nơi nắng không ai ở dạng hai viên đứa ok.